Hello Teknolovers, jumpa lagi. Salah satu masalah yang sering dihadapi oleh kota-kota padat penduduk adalah kemacetan lalu lintas. Macet memang selalu identik dengan polusi suara. Bahkan, tak sedikit orang suka membunyikan klakson kendaraannya berkali-kali, padahal suara klakson tersebut jelas-jelas tidak akan membuat jalanan jadi lancar. Yang ada, malah keadaan makin kacau karena bising. Namun, di India, orang-orang iseng seperti ini justru diberi hukuman loh. Unik tapi nyebelin gitu deh. Pengen tahu? Yuk simak ulasan kami cara unik memberi efek jera bagi pengendara yang suka klakson di lampu merah. Tapi, sebelum melanjutkan video ini, klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasimu agar tak ketinggalan info menarik terbaru setiap hari di channel Teknologi Populer. Penduduk India. Memasuki tahun 2020, India tercatat menjadi negara penduduk terpadat kedua di dunia. Hal ini tentu berdampak pada kemacetan lalu lintas di negara tersebut. Beberapa kota di India memang kerap dihiasi dengan ramainya kendaraan di jalan, misalnya saja kota Mumbai. Tahu nggak sih Teknolovers? Ternyata nih ya, ada satu kebiasaan pengendara di India, yaitu hobi menyalakan klakson hampir di semua tempat. Meskipun tanda lampu merah masih menyala, mereka tetap saja menyalakan klakson dengan santuy. Biasanya jika lampu sudah hijau, namun kendaraan di depan tidak jalan, wajar bila bunyi klakson merajalela. Tapi di Mumbai, pengendara menyalakan klakson terus-menerus meski kondisi lampu lalu lintas masih merah. Nah, kejadian ini rupanya menimbulkan persepsi berbeda-beda dari tiap pengendara. Ada yang berpendapat bahwa dengan menyalakan klakson bisa membuat hitungan pada lampu merah menjadi lebih cepat beralih ke hijau. Jadi nggak usah heran jika Mumbai dikenal sebagai ibu kota klakson dunia. The Finishing Signal. Karena kejadian ini, kepolisian pun mencari cara agar para pengendara tidak lagi membunyikan klakson terus-menerus di jalanan. Pasalnya, polisi di Mumbai telah mengeluarkan sebuah alat khusus demi memberikan efek jera bagi pengendara yang hobi membunyikan klakson di lampu merah. Alat tersebut disebut The Finishing Signal. Alat itu berupa pengukur tekanan suara atau desibel meter yang diletakkan pada tiang lampu merah. Sama seperti namanya, alat tersebut berfungsi untuk mengukur tekanan suara yang dihasilkan dari kumparan kendaraan pada ruas di mana lampu merah itu berada. Batas suara. Cara kerja alat ini adalah saat terjadi kemacetan lampu merah, lalu pengendara menyalakan klakson, desibel meter akan memantau tekanan suara tersebut. Jika suaranya sudah melewati 85 desibel, maka secara otomatis hitungan pada lampu merah akan semakin bertambah lama, bahkan bisa saja sampai mereset lagi dari awal. Jadi, semakin sering pengendara membunyikan klakson, maka akan semakin lama mereka tertahan di lampu lalu lintas. Tak hanya itu, polisi juga memberikan peringatan melalui layar yang bertuliskan kurang lebih seperti ini. Terus menyalakan klakson, maka lampu merah akan makin lama. Hal tersebut tentu membuat pengendara yang hobi membunyikan klakson jadi sebel kan? Daripada nunggu hijau kelamaan, mendingan berhenti klakson deh. Pengalaman biker Indonesia. Dikutip dari wawancara kompas.com dengan seorang biker asal Indonesia, Stefan Langitan yang pernah melakukan solo riding Indonesia London pada tahun 2018, saat ia singgah di New Delhi, ternyata budaya membunyikan klakson bukan hanya ada di Mumbai saja, melainkan hampir di seluruh wilayah di India. Stefan mengatakan bahwa semua pengendara menyalakan klakson tidak hanya di lampu merah, tapi hampir semua tempat. Meski tidak ada apa-apa, mereka tetap tekan klakson. Mungkin karena di sana jalan raya cukup kacau, ternyata tak hanya kendaraan bermotor, binatang ternak punya warga pun lewat jalan yang sama. Suara klakson yang tidak berhenti juga kerap terdengar sampai hotel hingga malam hari. Klakson dalam aturan.
Sebenarnya kondisi seperti itu juga kerap terjadi di Jakarta, namun memang tidak di semua tempat, seperti yang terjadi di India. Penggunaan klakson pada setiap kendaraan baik mobil ataupun motor telah diatur dalam peraturan pemerintahan loh Teknolovers, seperti yang tertuang pada Peraturan Pemerintah Republik Indonesia Nomor 55 Tahun 2012 Pasal 69, yaitu suara klakson yang dihasilkan paling rendah 83 desibel dan tertingginya adalah 118 desibel. Bahkan etika menyalakan klakson juga ada aturannya, seperti yang tertuang dalam PP Nomor 43 Tahun 1993. Pada bagian kelima pasal 71 dijelaskan bahwa isyarat peringatan dengan bunyi yang berupa klakson dapat digunakan apabila diperlukan untuk keselamatan lalu lintas, melewati kendaraan bermotor lainnya, dan lain-lain. Ada juga yang membunyikan klakson sekali sebagai tanda sebuah sapaan atau 2 kali diartikan panggilan, atau bisa juga sebuah ucapan terima kasih ketika menyalip kendaraan lain. Kalau seperti itu kan masih bisa diterima, tapi kalau bunyikan klakson kayak lagi ada tawuran, konvoy, mendingan gak usah deh. Tingkah seperti itu tidak cuma berisik, tapi mampu memancing keributan di jalan raya. Itulah tadi cara unik memberi efek jera bagi pengendara yang suka klakson di lampu merah. Nah, menurut kamu, adanya peraturan unik semacam ini kira-kira bisa diterapkan oleh semua warga Indonesia nggak ya? Tuliskan pendapat kamu di kolom komentar. Oke deh Teknolovers, seperti biasa sebelum video berakhir, jangan lupa like and share video ini agar semakin banyak orang yang mendapatkan info teknologi terupdate masa kini. Terima kasih juga karena selalu setia menonton video-video kami dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye!